Ebusuafo every da eye ahindi akonya ebeda eye ekopeman mu atese ye pa ohimfofo edinesi ade so no ensemsem bebre na ama no mi so ewo se ye ohima wo ono etotudwem wo hwe ema yesi hin no ewo eye nipa wo no eni da so wono na nka ensi akonya no so ana tese eye wo mu so mu si ahimfo no so ebi so omu so ewo ohimfo fra ewo eye wo mu eni so ono so no wo susu se osafata se wotena eye akonya no eso na no na de mentem wase ni manso twen kase eba akonya no ho a nyame ncha de ohimpo no wo mu ne atimi bati kromu eyi ba ko se wo metena eye ahingwa no so eye na wote na hingwa mu na kwesi ekufo a otoso mienu a wono ni ekuapenhene sesi ade ya mene wo kase na ase de ekuapenhene ma no still na no ne onte no wase kaka still na no won wa share say like won ti assess how no eno ye ohini sisi ana say ohin mi bon di sisi no eno je ni tum say ohini ntenu nti nam so mama so twen de enya seketo wo twema so de amanu nti kwampo no ye mampani a wote ye odwaso ye wura na ekufuado enam so ema according to reports no allegedly no wasuma enyan 60 ene ebiem so sika e de pay so essay enko de man no de apata na kuma sebe ya won't be asana say manso nia etuo entwa na ahinde no ntimi enkoso na say ekunya no emeda ho kwasa na anu echi ne nia mu no tumi say maame no so na anu okura ne bufo mu a ne bufo no aso da kwan bia ba so no waye aggressive ebufo show no beda ne dia ma wo mu say yes so na no wonte no asene no na nam so ama ye video bi abeto da video no emu no ye ata magali atese wawro no ho atese na deja da so a ninia no wode ebru nua bono wode ekoye mampeni otigwa so ani ebiem so no ohina desi ade yede na atna ahinkonya no eso na atese ne bufu show no pese won fanto na nananum anum se wonu mprenso no ntino mo emma de ye basabasa ye na ento ohimpo no eni ebiem so ye mampeni ebusafo video yi nya de enkensenke ye de kire but adansidie enti enke obi anke nunyamo no ho se nkanya tese sakwan no so na esenke ye nya no ho se but akoye tse de video no obi a ono so na tese wo shrine won no echa ya ode ebeto abonti na tese akoye dance a eno echese mame nani abre a wo ye nyama eno no wode ekutia ye mampeni eno ohimpo a ede na esi ekura no eso ne enko video yi emra na mesre adeja egbomu nti wo sha na tese wo obi a wontimi ehwesa nyama na tese we yiweni ede ato nche ne enko hwe emra ye ba osofo Bernard esem ewa ha se ye beko nsem no emuye ensusuanso a nsem bi se no etimi ede ba o maimunu nya because ye mampeni a o ye openi pa oda ya no ene tese biaboyi ebi ekode ema no ntina wo be hia pa se nsem we ye beko mo ne yadomu esko ye twan wo de abasisia ebusuafo eye ebufushuwa abehye ohima wowo eye ekuapeman emu sesi ade akenya nyame bia amanfo dodo na hunu se sesi ade ni eya enyana wo be kaya akonya no ebeda ho no na tese ohina yede no si so foforo no na tese akoye twema mentwe akoye mentem wase ewo wo mo musi hin no entem atese wo bia ewo de dane ni so a onu no hunu se wo se fata se wo no enu ahinkonya no wo embetina so na ni nia mu no nyame encha de wo mu etimi eba be ye adwenkro mu edite se na kwesi ekufo the second edisi akonya no so se okuapehene eno no edi asumdwe kakra eba ya tese na nke no yesu se no na tese ate mentime wase ne wenchu na yekoso nka atwa so kra nka emma biem na nso yetete wa ne dey eye video abetodu a kire se eye ohima no se na wonti ase fitiase no saa na te ena tese afekra de aye obufu kese a enu ntini ama no edi ne nimbre akọ na nanoma abosom aso eye akọ ka eye entemne tese
eduabo de enya asem ketua ne busafo ensem no man wo so no enyane ntese ye allegedly no afia etwem ye mampeni e de nwan 60 ene ebiem so discover for e de kata e de bata ho e de ekon nchese nko de pata no se na bia obetwa so na so akwete stone na entiase enye adwuma ya ama wakopie mu e wona nan mabosom aso ye na tese we dware eye bosom nsuo na ensem ni duabo abama ne e de ama ye mampeni ote egwemu ene ebiem so no ohin na yeyi no e de si akonya no so no nya asem ketua ne busafo ye go video yi emna ne ba etwensem esa e de asomu Dinesi ko next ko buba bi wo hono aw baji so pe ya dare fun manu dodo me ngwa bara naif ma oh ube dware wow na so e chi adale gbolo fun ma ai obi amba ha o obi anya de obi abeba ha ko so ya mo ntuvia ne dene na so kuchi akolenchi ai sisa gu ho na o kasa o ka no ha ho no the same thing obe ye wa ha no mo so na o kasa wa bona na ne din papa na obisa mo no onko omoso ya papa mra basia kufuso papa dia wa papa ba yo so membra ba dia wa dia na ko se dia mu ntuwa boni bia mra won godo na omo mu pese omo wonu bo mudi obia omo to mochi ni na bo mudi pebeko president na kasa ka ebusiafo de ekoso na won so de oni bi akohwe na tese wo hima wo de no ho na tese wedwa ne ho ni adeja na tese wo de akogina bosom dan mu buru ni ade na to se enibre no wo soro pa na enunti yeto nsa de afre wo so fupeni awoda Holy Ghost Fire and Prayer Ministry anometre Prophet Bernard Asem wo ha ye be ko nsem ni hunde sifate so wo ni yewe echi because yara ye mampeni woda ye nia no ntise ye mampeni na dey ye buru ni nua wasa akware no so na say die mpa na dey ebre wo manmu ni nia nti fa wani ene waso edi eche na waso so adu nche bia bomode a dey fa ye comment section ho e fa so mi odi for no akwa Ijuso nana ni for bia popo ya mi adwene ye ho de section kronkron ye dey bia dey ase bia dey ye bi na odi for manmu yenim say dan da ye ka o my Ghana dey Kristo so man Kristo so man 70% Kristo fonti na say bibi enwu a kajidim sem krampa ye Kristo na edikan na say bompa ye na muslimi for ni na mo musuma boso so ato aso na ba ne sign na say wo man mu nipa to say o sawo ahindie mu na say wo timi nye bufo bia ma say bufo ni chenso a ema no edane ko na nama bonso mo kokom ekoka nsem no chese sabro ye mampeni ote egwemu dua na esuban we na se ne yewe ya oba hime ya da ne dinunu oti asesen na me da wanu aso wanu hwe ma menchia too much mati fo chirichiri ni benche Bible ma ti asesa abosomsom ye nkwase asem so ati ase o de sha se fi wo me pa cho me de sha se fi ho me mpese ma kenkan fri cho na esa amanfo bi ba adwembe yo mai Bible sa abosomsom ye nkwase asem mo sum mo te so mo a wo mo ani hunade wo mo nsa ye nso ade
wɔn na yɛntimi mfa na nkyɛ ɔmo hu ne ehia deɛ okay wɔn sɛ na adeɛ ne tiɛ but ɛnɛ yɛka Ghana bebree na da ɔma no Ghana yɛ Christian country unsɛ ɛnima wei na ɛbobɔ ba ma ehu sɛ Ghana ɛnyɛ Kristo so man esi dɛ na ɔhempɔn mu anaasɛ ɔhema mua a wɔte ɔman yi mu nipa kyi akyikyiri nkuro nso ɛde ahema ne ahene ɛde de kyikyiri nkuro ansana yɛyi ayɛ ɔmampani ankasa so ati ase ɛdi sɛ ɔhema a wodi kuro na sɛ wotumi yɛ saa nneɛma wɔ yi a wode bu saa mu sɛ kuro mu foɔ na mbɛfa ne sɛn na na wɔn adeɛ baako no wɔn kuro na wodi so na mbɛfa ne sɛn ɛna ɛnɛ no ɔman Ghana yɛ pa abosonsom dodo yɛ pɛ abosonsom tiri mpanimfoɔ no so ɛde ba nkɔla no the youth ɛka wɔ amede bɛgyew ɛna okukuma se kora ɛka wɔ amede bɛgyina wo wɔn sɛ na adeɛ ne kyɛ no okukuma se ɛmfie da hɔ no yɛ amede bɛgyew oyɛ amede bɛgyew ɔtɔ nkosua 80 pesos ɔtɔ apetesi 1 cedi ɔde sika ɛnu 2 cedi ɔde asɛe life na how much more nana wɔkɔ abosoma so akɔ akɔbɔ adagya wobɔ adagya nso a ɛpa kyɛ sɛ wo dignity no wo adeɛ ɛyɛ fɛri a enipa nyina yi wɔn sɛ na adeɛ wɔkɔ akɔbie so akyerɛ abosom no ɛna abosom wɔn a wɔbɔ adwaman wɔ hɔ yɛwɔ abosom a ɔnom cigarette yɛwɔ abosom a ɔwi apio wɔn sɛ na adeɛ nkyɛn yɛwɔ abosom biara ne nneɛma a wɔyɛ yɛwɔ abosom a ɔno deɛ bi ogyini mu ane sɛ ɔbɛma adwaman akɔ so etu kɔ na akɔbie wo kyerɛ no a wodi adagya na akɔ nti spiritual no bɛnya spiritual marriage ɛnya de ketewa wo na ensuo no nso odware yɛ no egyina ɔma wɔ ni mu nyam ne adepa bi wɔ bi ayɛ worɔ spiritually oh adepa bi wɔ bi ayɛ worɔ nti nya wo ade ne se kra wo ni mu nyam ne ade be ma ho no wo mu di nsuo na wo ho enti ɔmo de hura afia nso betie se duabɔ no chi ayɛ adwuma sisi a wo ni padua no kra be vessel to them enti they use you as a tool when na ɔmo chomba bi na wo do ho aba That's what you say. So you are kissing a principality, your own baby. And two do your command, a home in your pine. Yet you never know the one about the washer. Send you begin to know the washer. I was an idea, and a man penny women are doing any juma. Any juma. Now, or default in Chawano, but what on him the opera, on only yes, only said 1 penny. Ena yesi obi ohina de nso wo mpene so nti wo man fani di ama no nti ono so eni di egu form ana ate na wo cheche mu nse ni wo dan wo adeja ni an wo obi osombo ye openi ate se ka se ye nana no mo mo mu kra amamre mu enti se wo kobosom so de se ende ade ye wo amamre okra mu ne amamre se nana no mutimi sanye wani nti no ono kakra no chemu kakra chen se ono okram amamnem no ojina amamnem so aye adwuma na nti se ne bone ene se nana unse ansana ohima na se o mampani be si ni okro bi so ekrom mpanimfo na titi mampani nsi ni o me ba o nsi ni o bes anse ne be si ni o sa akro no so no so onu bu o mampani ene ne o National House of Chiefs so ati ase enti mu ekrom mpanimfo na o wa ahemfie e be tu ogina me va se gamanche o mampani nti member si gamanche hene agi se gamanche ahin kwa na wo afi afie no ana so mo mutimi estu ohene no etu ana mo ko mampani se daddy ye tu ogina se e fa o stamp meeting so maye so ati ase bible se ye kan se sintiri ato sintiri an beba o made na musu beba ne di onwie enti wo no hene no president no ti be di mampani no on pare wasem mo na mo ko fo mo wa hene no na tu mo na mo aba entomanto mana mababa be sere o mampani mu kwade o so nenu nya meta akiri na o ma go ahead no mutimi ade o so mo ye o mampani ni right say okukuru bim anas ayimfi bi koye de opemo o se o manga na yero amanye ni amamre se de ye nana no mo kanu what you say amamre ni amanye ni nyina nso gina abosom so so oh enti se mo maye made osuma se na mo de akoma mampani se o ma bua mo na mu si hinia maybe they be mistake be mampani na ye okay kai Isaiah chapter 3 verse 1 Bible said yabo ni dua achiwia enu badua se eduade no eduabo ni nnya so enye adwumada na what ya de na se de yabo ni dua achiwia enu badua oh se eduabo ni nnya so enye adwumada enti ntimi nsore nkobo wo de janko busumi ya so ye we konfo no kwa na bitiri mu omre ebi kwa be ka wa hwehwe no wada
because bema hu adagya de efese ya wo de ro chi beka fom aje say bema nyamushiro tinimu enti okwa abosoma so akwa be hu adagya na mo hu adagya kwa na te say wo ma mo snap ni enkushia konso ko bodua mo mo adagya say na tie na be hu adagya na ntini na te say na deja wo boy no enya fapem nyina so say okay wa bo adagya ntina ye serious ntina te say ntem wo kan nya na betima abemu na unse ma me nchire bibi wa na motie funti spiritually you record to idea asem sunsun se me fa say odibo odua me fa so abo odua ma antoanya ma anaso abo odua ma apape wa abo odua ma chira ma mbosom wa abo odua ma latabushi na konudi the odua na it take 12 hours 24 hours until within that 12 hours we know odua ma na nkwanko dania you see ko spiritually you see ko no so you see anadu 1 o'clock it take 30 minutes and you see when you see ko no mu ya sanwa you be feel ufie bayi ufie bosom anase ufie nkunya na fia free man temu awote abeju ufie abeju man temu mo ni eden you be feel matena sa nkunya si na se and you feel di asanwa ni bibusa ebi asuma e bo bi ama ne bibusa asuma so benten ya bo bi ama mo ne di sewi and asam no say na tie enti wo come on myself you suman arvele die ebaye na odi akere afelu mu di asem na ebusa enti asome sia na bento die ebaye why ne dibem enti nya pronounce bia wo na na yema na ko boduan ebia wudifo ana so di bi fo di na duawa physically is either see the yare ana so be take wo bu hwani ba ko a oyo titire ye de nkwa betwa so afelu suma na tie se bu hwani edi bu hwani nya it's a very dicey, a very diabolic. We can say we are Bible can someone 109 verse 1 to 17. Or this is a bold woman in Aswa. Me, I remember Satan, Edna Nipa Kwame in Sani Faso. Okay, Lamentation chapter 4, verse number 52 to 59. Was me at the missing Kuna. Now, the media here in your money who for some man. Your board, you know, anymore. Any aboard, any among Shumai, any woman from enti yesim ko very spiritual e won ye ba betwe hom bo so be shoda na yesim ko na se de yesim ko ya ebi ankola anko mo no ya abosom ebi abodan fo nko no mo du nkomo won no no sa hiwa kisire sa dimension enti nimu a enti beka che Kristo fo so mo manja nso mo ne biabo e sunsun so ni boss wo be dia o e be fo obi kra wo betima fo nipa ne kra ko bat wo no ye be bushi ni be das na mimi de me se yenti ase pa ne se ye mampeni na de mampeni ene ohin na ye si ayeyi na kwesi ekufu otoso mienu a ono ne yeyi no ono nte egwe mu na de se wo me mpeni fo so mo da enkofo ano nti se ye se eka etia na de se aka onam jeni nia nti se eka na ebeka ye nia nti na de se wono na mami so de ni breso because obi nyi na de jakwa we na to de ni breso ko na to onyin ni se o asema na se na se mumu a enko enko ba ne se obeyin ni wa go to that extent and e biem se enka se eye se na de jabeta but se but se eye se hu bi se ne betumi tu one na monti na se ye mampeni so e de we nipa de e de from so won enti e abo we no din ne se ye nyen fa se ye Christopher se ne ka din na mo na se ye ntu enfa na walu nyamu se de na meka no se Kristofo bodua unye Kristo ni biu tiu se o Kristo ni ebodua enyankopon ni Satan tam unka nyankopon ma ho biu si se wa begina Satan kwanta onu na duabo eye ne dia won se na de ne tiem ye busulu o tumi die fe ne bapio ene we mulek sa nkofo mo kuta sa no mo fiwi enti ebodua entawa no abusulu so ma no dia ma principalities no ona meka so no mesim konya enti se wo Kristo ni wo nyame apede no wo se nyame ni manda de ma ye fe alpha ni omega anase de whole world nyankopon adne sa bone boka sa mara ne mara odi menti mo so nyame bi ni sa omno ma ye mpa mu kan wonti ba mu sa nyame kokurukui na wo sa ne chikobodua edu nya nkotu odwam na se bia ne pai na se bia ne tisusu a oji bia ma ena is afọ ye Kristo fo ya ka ne se enka odi ni fanse se ni pa eye nyame sumpa bi ena oda ne bia nka wo nyina ma
ana what you say because ohima dia na so ohine die wo de odikuro e de be busua Bible say nkwasi afukukum na bufuotie so what you say nkwasi afukukum na abufuotie o so bufu amanye bone e ma wi nkoto bufu so enti say ohine na so ohima odikuro die enka wo ye maame pani what you say when you ohine plus ukwa na utu ohine fo na wo akwa be wo akwa bu wo ni ma se ya e de mbiem ne beba wo mo aho wo mo pe ni ngwasi wo mo pe wo say oh na odifo nim say ya hinfo no ahima ni ahinfo no wo mo eje nananom mu di atose wo mo no mo na ye adwuma because fitete no nim say wo mo chichiri ko ni ano mo ne abosom na chichiri ko ni ti na say wo beti ahingwa mu a e de ara oni nananom abosom meye we bi ayeye yankuma di ayeye na tese ye de bon yin ne ban de ti simple cramp no ye fa ne say oni Kristo sum di na tese on wakoyo hima ojina o maimuni ni minti no obetimi ni nananom ayi bi na tese o person creating the case ma wodi kro na deja abeto apontin so say no en so sombe sa na ebetimi e de abrenu ono no ni bresu na wotu anamobi but say na deja be da apontin ene enu foni ni awo do so ni abrenu so so be na betimi de abrenu maka se oni na busu mu nyina yi so what you say Bible so kan Jeremiah chapter 48 eba no o say se wutie mu a na se wupemu amu abosomfo anasa abosoma waso abo anu no wo mu na no mejew de de no bo abosom de ne krama abosom bi animguase mpatuwo yade awo wodin empa wo fiida wo de se make se ekromofo etie ni anaso bi tie ni a ebewura de busie no me sa ne ya na se enu ma make yom de no bo abosom amane ateti empatuwo yare kese enuma basa obadwini ho awonti ase wonse enya ekromofo nkasa nso ni se odikuro anaso obi a odi sa bronu no so etimi yesa mu kadi weni mpanifo bekasi wodi ensem fata do ye du besi akonya no so mpanifo ya amane ni amamre bi ma e de kire se wo yo hene hwesoro mu abrabo be fa se bi soro mu de betutu ma media obe sase yi but we will not kwa da busumfi once na dey tie no enje bia minim se ahometi bi ne bai abufu bi ne bai anase provokement bi ne bai mo hema mua tibi ko be no wade da kire nananom enye nananom ponsu de konfo no so ahu bi once na dey tie no e na ahono na we nyina bi abehu wade jam once na dey tie enti they use as a tool e na ekuru anta sans enyi makuru no bon we be jiji we ma kire se nana we bi o tema o wasundue o wetimi po fine back no komo no o akwa bi o ma awo no so ekromofo na awo no mu de because nya so ni so ni mu a ekromi nyina ti nya han ye o mo anas ya ha ko mo bo ma mewo mu de no mbe na uni bia ye na ike ni mpo se ga ebia yi wo mu this age ayi wo mu ka de ka nya ma no de etwem na won se your digital agent ni etwem pa na se ko hu se ene phones apa na because we mu yen se bi mu ye abi mu ko abusumsi o mu ko yes but se abeto apontin na o ye ekuman hima na te se na nsem bi se na we efi we kwechi no obu bi ko fa ka so okay e de o hima na onu ne sa wo tu ye no ejino no anu so nti still na o metime ebu na fi oh we say na one room some penny for one few ehunu a immediately they betu no fi ade so because you say we to be fa efi me kan ko na ohima o tie egwe mo utumi tu no fi nana oni ko be timetu what you say okay oni ko be timetu ntem anase kromo penny for ye baako emeburu ye baako be tu ntem so o staff authority difference about ya 100 ya maybe a okonfu anase okonfu penny okrumo 100 what you better na dey should be and no odi ni phone e twa e video no so no dey wonya we bia asesu so yo penny e pa o ko abosum dem na adebia na okoja kampa wasa ye penny ti se wonu twa no onya asotwe bia we say enyi na Bible ka say shirudi oben wona na what you say shirudi oben oni pa do mi twa na mo won bia kwa akodu so be ya nipa no ne ko no no ade sa video no we say na no oyema ni ga no we say na chi na kire wonu mu nkire enti ye bibi ku ayi meba no
abobe ka no funti no ti hiro de bel okay we nyina ya de hiro de ma ahemfu aka no ene o man Ghana mpanimfo ya de enwama abosom ye gu nsa ye nyuma security ye virtuals o shimas obi de na aba no kire bia na nso aba be tonsere so na nso de da adeja enti ne krakra no ka se ye mampini duaba we entimi enya nyina so nana be say Psalm 109 de hwe bi agokai Psalm 109 verse 1 to 17 Isaiah chapter 3 verse 1 enye djuma huti ose ohine no so oti na egwemu ono so nana enye djuma se mpo se enye ne kwan so ne de ne betina egwemu so eno so ta enye djuma se enye ne kwan so unse Bible say emfa wo mmodi oti na nenu what yes obi o ya zane for one and emfa na sanyonko e bi metima swap you entina me ka se sintidua to die sintidua ne nam so ohine ne be se ho ana se kana na ne ba no se ripa ne yi what yes obi but one so ko gina abosumani ebadeja egunsa edware ye no onu wasefo wo se ya bibia na ya bibia me fa future konkonim what yes si ebu bia so ba na me di for kankon ye dem paibo ijire nyame asam so nyasere na papa na dani duabon ye na ni duabo ye sere o se na de ntem entu wa do ko ka adwamu ye point of contact na so ko sintibia e ma se ni pa no ba betina akonya so ni kwan so no betina so what you say eni biribiri mani hani so what you say eni biri eni bufu ba sanu na no we nyina ni sibat ensem fata se ohima nim dufu na ni mu nyam sei ebe bibi sei ni ye kura na me se kura fem ebe okomo no ebe ye futu ben ne ensem ben obeka twato e de ato amansan ni na de me kan se o my Ghana baby ayedu no sesi ani we the spiritual world yani ahonhom sisi o my Ghana aba ya ahonhom we ya mabodua MP we ya mabodua we ya minister we ya mabodua ye be to aba ready e course o my Ghana enti hwede ya hemfu eni ahemanfu yi enti esefata se o my we free Kristo so my na mesre emebu ni mabawa eni nketesi a yesusu yemfanya mshiro yemfanya msompa yemfanya tsire ye ni yema se mpanimfu na yesi ya echiro yeshina enjinsansu we nyina beba mesre bebre ye hu se 1 Corinthians chapter 6 verse 14 to 16 o se abosomsomfo eni ekristofu ni twaka esumwa eni twaka edina ogidini eni die onyini ewoye mesrew the prophet Bernard Esia abeda Holy Ghost and fire prayer ministry no say bia person no metwetwe nkoma betima frame no number iso 0249 631876 0249 631876 mesrew yemu se tuntum eni ofita mesrew manuato baba ebuja for na ebeda bibia so ene obehwe video yi ase na ebiem so no me kama mana wo chichi me video no ede ema me DKM kodwe kuma no so madana se na omodia na subscribe ni join jinchua wo efa kuma chichi wa ase no eto your comment section ho @tumagh ho no na ebiem no follow your Instagram ne Twitter handle so @tumagh_, Facebook @tumagh mo some for and then thread me so me di adena ama owisua na me aduma ibiti shabi makra bibia